Okay, Assalamualaikum, salam sejahtera. Okay, ada soalan dari kawan. Tutorial 5, soalan 18. Define the term vapor pressure, maximum vapor pressure. Apa beza antara vapor pressure dengan maximum vapor pressure? Vapor pressure sebenarnya pressure exerted by vapor molecule above the surface of liquid. Kita ada bekas. Dalam bekas ni ada air. Okay, daripada liquid kepada gas. Okay, kita ada proses vaporization. Okay, gas boleh turn to liquid balik melalui proses condensation. Okay, bila liquid turn to gas, kita ada gas particle. Gas particle ni akan collide. Dia akan menghasilkan tekanan lah. Tekanan tu kita panggil vapor pressure. Pressure yang dihasilkan oleh vapor molecule above the surface of liquid. Okay, maximum vapor pressure pula sebenarnya adalah the same. Pressure exerted by vapor molecule above the surface of liquid, tapi at equilibrium. Sebab proses vaporization dan condensation ni, dia adalah proses equilibrium juga. Okay, liquid tukar jadi gas melalui proses vaporization. Gas turn to liquid balik melalui proses condensation. Proses ni kalau dia occur in equal rate, kita panggil proses ni dalam equilibrium. So, maximum vapor pressure adalah pressure yang dihasilkan pada equilibrium. Pada bila proses vaporization dan condensation berlaku pada kadar yang sama. Tutorial 5, soalan 27 pula. Give the differences between crystalline and amorphous solid. Okay, in terms of particle arrangement. Okay, bawah solid ni kita ada crystalline. Dan juga satu lagi kategori amorphous. Okay, ada bezanya. Crystalline solid ni terhasil bila dia disejukkan secara perlahan-lahan. Okay, bila disejukkan secara perlahan-lahan, partikel solid ni sempatlah susun diri dia supaya duduk dalam keadaan yang teratur. So, sini dia punya partikel is well defined. Okay, ataupun kita panggil dia, kita kata dia ada specific position. Dia punya particle is in specific position. Okay, amorphous pula, dia terhasil bila dia disejukkan. Sebab solid ni terhasil bila liquid turn to solid kan. Okay, kita boleh dapat solid kat sini. Bila dia menyejuk daripada liquid ni, kalau dia disejukkan secara rapidly, okay, itu adalah kategori bagi amorphous solid. Okay, bila disejukkan secara cepat, dia tak sempat nak position themselves in well-defined arrangement. Tak sempat nak duduk pada kedudukan yang teratur. So, efeknya kat sini, dia punya arrangement of particle is random. Lepas tu bawah crystalline solid ni, kita belajar pula ada 4 jenis. Ionic solid, okay, metallic, kita ada molecular covalent dan giant covalent. Molecular covalent ni ataupun simple covalent. Simple covalent structure, satu lagi giant. Yang kecil, ini giant covalent structure. Okay, giant covalent structure ni contohnya silicon, diamond, ataupun SiO2, quartz. Soalan seterusnya, draw the structure and state the types of crystal for sodium chloride and diamond. Sodium chloride and diamond structure. Kalau untuk sodium chloride, NaCl. Ini metal, ini non-metal. So, dia kategori ionic solid. Types of crystal, ini ionic solid. Okay, susunan bagi ionic solid adalah susunan solid yang biasa kita lukis.
Okay, ini Na plus, Cl minus, Na plus, Cl minus, Na plus, Cl minus. Dan macam itulah susunan dia. Satu cation, satu anion untuk ionic solid. Okay, diamond pula dia di bawah. Ini kan tadi giant covalent. Okay, dia ada covalent bond. Dan dia punya solid tu besar, dia besar. Okay, dia macam silikon. Kalau silikon, satu molekul silikon, satu atom silikon terikat kepada 4 silikon yang lain. Ini diamond, dia carbon. Okay, satu atom carbon terikat kepada 4 carbon yang lain. Okay, satu ni terikat kepada 1, 2, 3, 4. Okay, yang ni pula terikat kepada 4 carbon lain. Ni dah satu kat sini. 2, 3, 4. Yang ni pula ni satu dah, 2, 3, 4. Dan berterusanlah dia akan jadi satu struktur yang sangat besar. Sebab tu dia dalam kategori giant covalent structure. Okay, kalau nak jawab types of crystal bagi diamond, dia adalah giant covalent structure. Okay, kalau untuk metallic, metallic dia macam ni, macam ionic juga. Dia punya susunan zarah. Okay. Okay, ni contoh bagi metallic structure. Okay, contohnya magnesium kan. Okay. Biasanya kalau ionic NaCl, Na plus, Cl minus, Na plus, Cl minus. Kalau metallic structure dia metal je lah, Mg2 plus, Mg2 plus, Mg2 plus, semua Mg2 plus. Sebab dia ada sejenis je ion yang terlibat dalam metallic structure. Okay, lepas tu di sekeliling Mg2 plus ni, tengok kalau saya lukis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ion Mg2 plus. Sekeliling dia ni akan ada 14 delocalized elektron. Sebab setiap ion ni melepaskan 2 elektron. So kalau 7 ada 14 elektron keliling dia. So saya kena kira lah 1, 2, 3, 4, 5. Tulis sampai semua bilangan elektronnya adalah 14. Okay, yang satu lagi molecular covalent ataupun simple covalent. Dia ada covalent juga, covalent bond, macam giant covalent, tapi dia punya structure tu kecil-kecil je, sebab tu dia simple covalent namanya. Okay, contohnya macam dekat period 3 kita ada Cl2. Okay, kita ada P4, S8. Semua ni kecil-kecil. S8, 8 je molekul, 8 je atom dalam satu molekul. Ini still dikira kecil. Dia bawah kategori simple covalent structure. Okay, kalau klorin pula 2. Satu molekul ada 2 sahaja atom klorin. Okay, bezalah berbanding ini besar. Dia hanya akan putus kat mana kita potong diamond tu. Okay, kalau kita tak potong, dia besar, dia akan berterusan lagi lah. Okay, next soalan tutorial 5, soalan 8, soalan objektif. Okay, what will be the volume of the mixture after the reaction? Kita ada NH3, react with HCl, produce NH4Cl, ini garam, ini base, acid, dapat garam. Garam ni solid. Okay, what will be the volume? Kalau volume, solid tak ada volume lah. Okay, yang akan menghasilkan volume adalah NH3 dengan HCl sahaja. Tapi dua benda ni dia react. Okay, kita kena kira after dia react, berapa banyak excess reactant yang tinggal. Okay, ada excess reactant tu. Contohnya NH3 excess reactant. Okay, 4 liter, tolak dia react berapa, bakinya berapa, itu je lah volume yang kita ada. Yang ada berapa, tolak yang react, tinggal excess tu berapa banyak, itu akan contribute kepada volume. Okay, HCl pula, contohnya kalau dia
limiting reactor, dia completely consume. So tak akan ada yang lebih after the reaction. Ini pun kita bukan abaikan, dia tak contribute kepada volume lah. Okay, kita ada formula mole. Kalau nak cari excess limiting reactor ni kan kena kira mole. Kita ada formula mole volume per molar volume. Molar volume ni tengoklah, kalau STP 22.4. Okay, kalau room temperature 24 liter per mole. Masalahnya sekarang dia tak bagi tahu STP ataupun room temperature. Tapi tak ada masalah sebab kalau ini dalam STP, ini pun confirm dalam STP. Sebab reaktor ni pada bilik yang sama. So dia punya condition dia sama, dia akan sama. Kalau STP, dua-dua STP. Kalau room temperature, dua-dua room temperature. So kalau 4 liter bahagi 22.4, 1.5 bahagi 22.4 juga. Dia akan dapat ratio yang sama. Okay. Sebab kita akan bahagikan dengan nombor yang sama, kita akan dapat ratio yang sama. Dan juga bolehlah pakai mana-mana. Ataupun kita nak pakai terus dalam liter pun tak apa. Sebab kita akan bagi dengan nombor yang sama, ratio dia tetap macam tu. Ratio ni tetap sama. So kalau 4 liter amonia 4 liter react dengan HCl 1.5. Okay, 4 tolak 1.5, kita akan ada baki 2.5 liter. Sedangkan HCl 1.5 akan react guna 1.5, so 30. So ini limiting reactant, habis digunakan. Dia tak contribute kepada volume. Volume yang kita ada hanyalah kat sini lah yang excess amonia. Bakinya ada 2.5 liter. So after the reaction, volume yang left in the mixture adalah 2.5 liter yang dicontribute oleh amonia. So jawapan dia A, 2.5 liter. Okay, tutorial 6, question 4. When a system is at equilibrium, there is no change in concentration, okay, of reactant and product, yet it is considered dynamic. Okay, equilibrium, kan definisi dia a state where we have forward equal to reverse reaction. Rate of forward equal to rate of reverse reaction. Dan satu lagi, ciri equilibrium adalah bila concentration of product and concentration of reactant constant. Dia tak semestinya sama, tak semestinya equal, tapi dia kena constant. Okay, so there is no change in the concentration of reactant and product. Ialah dia tak ada perubahan sebab dia constant, but yet it is considered dynamic. Word dynamic ni sebenarnya kat sini. Okay, dynamic ini bila dua benda berlaku pada constant rate. Okay, rate of forward equal to rate of reverse. Ini dynamic situation. Contohnya kalau tadi vaporization, rate of vaporization equal to the rate of condensation. Bila equal, ini dynamic situation. So betul lah, when a system is at equilibrium, okay, no change in the concentration of reactant and product sebab dia kena constant, but yet it is considered dynamic because the rate of forward equal to the rate of reverse reaction. Okay, ataupun saya bagi jawapan dia, boleh tulis macam ni, the concentration remain unchanged since the forward and the reverse reaction occur at equal rate. However, the reaction are still in progress, therefore the system is considered dynamic.